Moi, quand j'étais petit, j'étais angoissé quand venait l'heure d'aller me chouquer. J'étais tiraillé à l'idée de fermer les yeux, m'engourdir et ne plus jamais me réveiller. Alors, je prenais mon doudou, mon oreiller, et j'allais m'installer confortablement sur le Robert de la Phoniâtre. J'écartais un peu le pot du radis, le pied du radeau, le pan du rideau. Lui, on n'avait pas de volet. Je contemplais la lune. Elle est rassurante, hein. Surtout lorsqu'elle est ronde. Et en plus, elle est habitée. Comme dit Francis Blanche, la preuve, il y a de la lumière. Et souvent, je me suis posé là pour méditer, la nuit dans la lune, le jour dans les nuages. Mais peu à peu, ma pensée se dénudait de ces douces certitudes puériles pour me révéler l'apparence de la fesse. La paresse de l'enfance, si tendre et parfois si douillette. Mais c'est alors que l'innocence s'effrite et que le doute s'insinue dans cette pensée ainsi nue. La peur s'empoira de moi. Me voit-on? Me sent-on? M'entend-on? Et mes moutons? M'aime-t-on? Suis-je bien compris? J'en ai fait des drôles de rêves et des cauchemars à cette époque. Une nuit, je me réveille en cerceau. J'ai du vieux hareng autour de mon lit. J'ai vu Dieu errant autour de mon lit. Oh, je l'ai reconnu tout de suite. Il ressemblait au Père Noël, en moins rouge, avec une grande barbe blanche et vêtu de franges étrusques. De frusques étranges. Il semblait flotter dans l'air à mes pieds. Je le regardais sans crainte, il souriait. Et peu à peu, son visage se transformait. Sa barbe blanche se dispersait sur mes draps. Son corps s'évaporait. Sa forme s'évanouit. Et bientôt, ce ne fut plus qu'une voix, au fond de moi, qui me fit cette étonnante confidence. Je ne suis pas là où tu le penses, ni celui que tu crois. Oh! Tout étonné, je demandai, vous n'êtes pas ces lois que je crie? Ces lois que je crie, celui que je crois? La voix répondit, tout est faux, tout à fait. Je ne suis pas celui qu'agité d'effroi, vous pillez, qu'agité de foi, vous priez. Ah zut, je m'en mêle, je m'en mêle. Je suis peut-être un peu vieux. Il bafouillait, il était aussi ému que moi. Et c'est foutu, ce fut tout. À mon réveil, je répétais très vite ces paroles pour ne pas les oublier. Je ne suis pas semblable à celui que vous croyez. Je suis peut-être un vœu pieux. Un vœu pieux. Oh. L'un de nous deux s'était trompé, ou l'autre. Les nuits suivantes, j'espérais le rencontrer de nouveau, mais il n'est jamais revenu. J'étais complètement dessoubolé. Et le doute est revenu s'installer pour ne plus jamais disparaître. Après, plus tard, à l'assaut des sens, l'anneau des sens, l'anneau, enfin comme chacun, quoi, entre 14 et 60 ans, je m'interrogeais sur l'existence. Pourquoi vivons-nous? Et pourquoi roumons-nous? Roumons-nous? Qui suis-je? Où et comment me trouver? Comment démêler le frais du veau? Tout cela a-t-il un sens et dans quel but? Enfin bref, toutes ces questions qui vous mettent la tête à l'enfer. Alors, pour donner un bon coup de ménage, hop, j'ai plongé dans la folie. La philo! Mais alors, j'y suis pas allé par 4 machins. J'ai tâté de tout. Et tout le jour, en bête de cul, je déambulais un bouquin à la main. Tous les jours, en quête de but, je déambulais un bouquin à la main. Au déjeuner, j'avais une part de Barthes et un bout de Nietzsche. Dans ma chambre, je tournais et retournais avec Montaigne et le scepticisme. C'est son fondement. Je me jetais sur le lit pour décortiquer l'éthique de Spinoza et les mythes de la Plotte à Craton. La grotte à Platon. Sur le tapis, j'empoignais des cartes et proclamais « Je pense donc je suis ». Bien embêté. Et le soir, au repas, je regardais mon père dîner en étudiant la solidité de sa crête, la lucidité de sa crotte. Oui,
le fameux « connais-toi toi-même ». Mais ce n'est pas une fin sa mère, hein. Ben, comprendre qu'on ne sera que soi, en pire menace, en père, maman, en père, manance, ça laisse un gai amour, hein. Non, un goût amer. Et je conçois. Soit qu'on soit soi, sans souci, sans censure et consensance, soit qu'on sursoit, à ce soit qu'on perçoit en sursis et qu'on cesse sans consensus. Hop. Ça se tient. Évidemment, les antiseptiques vous diront le contraire. Et bien sûr, l'homme est grandiose ou misérable, sublime ou désiroir. Il est les deux. Mais l'évidence est là, le fond est mou. Le monde est fou. Notre existence ne tient qu'à un fil. C'est un contrat magique, un combat tragique, un match arraché-né, un match arraché-né, un match arraché-né, un match consubstantiellement complexe entre la vie et la mort, et dont le résultat est bien connu. La vie perd au point et c'est la morsure. J'ai compris qu'il fallait mieux en rire pour ne pas se leurrer. Et j'ai palpé mon visage de malin. Ma mort était là, sous Pamo, ma peau. Depuis que je vous le jure, depuis que Jésus velours, depuis que j'ai vu, depuis mon premier cri, elle vit côte à côte avec moi, partageant mon pas quotidien et me pressant sans cesse. Alors, j'ai saisi le morodan, les séchoirs, le rasoir et le savon, le savoir et la raison, les illusions, les croyances, les certitudes, la vanauté et l'amiral, et j'ai maté ma sœur, ma peur, en sautant dans le vif, comme ça, avec mon squelette, bras dessus, os dessous, pour partout rire les chemins d'une vie buissonnière, et puis, pour terminer emboîté, en fin de mois, pas si fou et de biais, pacifié et debout, offrir au néant tout ce que j'aurais cuvé.